Creí que el amor era un refugio eterno. Hasta que Fernando me escupió en la cara que era una abominación. Mi secreto. Nuestro secreto. Explotó en una noche de Valladolid como una bomba en las entrañas de la catedral, dejando solo cenizas de lo que fuimos. Y pedí olvidar porque recordar era como clavarme cuchillos en el alma. Una y otra vez. Hasta que la sangre ya no manaba. Solo un vacío helado. Me llamo José Luis. Y en las calles estrechas de Valladolid, donde el Duero serpentea como una vena azul bajo puentes de piedra que han visto siglos de pecados susurrados. Crecí pensando que el mundo era un lugar donde los hombres como yo podían esconderse en las sombras sin que nadie oliera la verdad. Tenía 28 años cuando todo se derrumbó. Pero mi historia con Fernando empezó mucho antes. En el polvo de los patios escolares del barrio de La Rondilla, donde los niños patean balones con sueños de ser héroes. No monstruos. Él era el alfa. El que todos seguían, alto, con hombros anchos como las murallas de la ciudad. Ojos verdes que cortaban como el viento del páramo castellano. Y una risa que hacía eco en los callejones como un trueno lejano. Yo era el flaco. El que leía libros en lugar de pelear. El que observaba desde la esquina como él conquistaba el mundo con una sonrisa torcida. Éramos inseparables. Como el vino y el pan en una mesa de Semana Santa, él el cuerpo fuerte. Yo el alma inquieta. Nuestra amistad no era solo juegos de infancia, era un lazo que se tejía en las tardes eternas de verano. Cuando el sol abrasaba las plazas y nos escapábamos al río para tirarnos piedras y contar mentiras sobre las chicas que nunca tocaríamos. José. Tú y yo contra el mundo. Me decía él, pasándome una cerveza robada de la nevera de su padre. Un camionero callado que olía a sudor y tabaco negro. Su madre. Una mujer de curvas generosas y ojos tristes. Nos daba sopa de ajo en noches frías. Y yo fingía ser el hijo que no tenía. En casa. Mi propia familia era un desierto, padre ausente. Trabajando en la Renault de Burgos. Madre devota que rezaba rosarios por un hijo normal. Pero con Fernando. Sentía que pertenecía. Él me salvaba de las burlas en el instituto. Me defendía cuando los matones me llamaban maricón por mi forma de caminar. Demasiado suave. Demasiado soñador. Cállense. Coño. Que José es más hombre que vosotros. Rugía él. Y su puño volaba como un halcón. Yo lo admiraba. Lo idolatraba. Y en el fondo de mi pecho, un fuego se encendía que no sabía nombrar. A los 18. Cuando Valladolid se vestía de falleras y toros para las fiestas de San Pedro Regalado. Algo cambió. Habíamos bebido demasiado en una bodega de la calle Constitución. El vino tinto bajando como lava por nuestras gargantas. Y terminamos en su habitación. Con pósters de fútbol rasgados en las paredes y el olor a humedad de las casas antiguas. Él se inclinó sobre mí. Su aliento caliente contra mi cuello. Y murmuró, eres lo único real en esta mierda de vida. José. Sus labios rozaron los míos. No por accidente. Sino con una hambre que había estado latente. Esperando. Yo respondí. Temblando. Mis manos en su espalda como raíces hundiéndose en tierra fértil. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Como si el mundo se acabara esa noche, cuerpos chocando en la oscuridad. Sudores mezclados. Gemidos ahogados para no despertar a su madre. Al amanecer. Él se apartó. Pálido. Y dijo, esto no pasó. Somos hermanos. Joder. Pero había pasado.
Y en mí. Se clavó como una espina que no sangraba. Solo dolía en silencio. Los años siguientes fueron un baile en la cuerda floja. Fernando se convirtió en el hombre que todos esperaban, ingeniero en la universidad. Novio de María. Una rubia de ojos azules que trabajaba en una panadería del centro. Con una risa que llenaba las plazas como campanas. Se casaron en la iglesia de San Pablo. Con velas parpadeando y el sacerdote bendiciendo su unión santa. Yo fui el padrino. Sonriendo como un idiota mientras el anillo se deslizaba en su dedo. Pero por dentro, un ácido me corroía las venas. Seguíamos viéndonos. En tabernas ocultas donde el humo de los cigarros velaba nuestras miradas. En paseos por el campo grande donde los ciervos nos observaban mudos. Eres mi mejor amigo. Me repetía él. Y a veces, en la penumbra de su coche aparcado junto al río, sus manos buscaban las mías. Y cedíamos. Breves. Furiosos encuentros que terminaban en promesas rotas, nunca más. Pero el deseo era un río subterráneo. Caudaloso. Imposible de represar. Yo lo amaba con una ferocidad que me avergonzaba. Me hacía rezar en las catedrales góticas por un milagro que me convirtiera en alguien digno. Él, en cambio, lo negaba. Lo enterraba bajo capas de hombría castellana, partidos de fútbol con los colegas. Cacerías en el páramo. Y noches en casa con María. Fingiendo una vida recta. La sociedad de Valladolid no perdonaba fisuras. Era una ciudad de catedrales imponentes y plazas cuadradas. Donde los ancianos chismorrean en las tertulias de café sobre los vicios modernos. Y las madres educan a sus hijos con cuentos de pureza. Yo trabajaba en una librería de la calle Platería. Rodeado de tomos polvorientos que hablaban de amores imposibles, García Lorca. Con su sangre gitana y su duelo por Dalí. Pero en la vida real, ser gay era un susurro ahogado. Un pecado que se confesaba en iglesias vacías. Mis amigos, pocos y leales, sabían, pero callaban por piedad. Fernando. Él era el alfa intocable. El que lideraba las reuniones de barrio. El que donaba a la parroquia. Nuestra relación era una bomba de relojería, y yo. El devoto silencioso. Soportando las migajas de su afecto, él. El rey dividido. Que me usaba como válvula para su rabia interna. Cada vez que me tocaba. Era como si me arrancara un pedazo del alma. Y yo volvía a mi piso diminuto en el barrio de Parquesol. Solo. Con el eco de su voz, eres mío. José. Pero no lo digas. El dolo empezó a acumularse como nieve en las sierras cercanas. Pesado. Asfixiante. María sospechaba. Claro, las mujeres como ella. Con intuición afilada como un cuchillo jamonero. Olían la traición en el aire. Discutían en voz baja. Y yo lo sabía porque Fernando llegaba a nuestros encuentros con moretones en el ego. Descargando su frustración en mi piel. Ella no entiende. Me decía. Mientras sus dedos me marcaban los hombros. Yo callaba. Tragándome las lágrimas. Porque renunciar a él era renunciar a respirar. En las fiestas navideñas. Cuando las luces de la Plaza Mayor parpadeaban como estrellas falsas. Me invitaban a su casa como al tío soltero. Y yo comía turrón con una sonrisa tiesa. Viendo cómo él jugaba al padre perfecto con su hijo recién nacido. Un niño de ojos verdes que era un espejo de su padre. Cada mirada robada era una puñalada, él. El hombre casado.
El pilar de la familia, yo. El secreto sucio. El que se masturbaba solo recordando su olor a tierra y colonia barata. Una noche de otoño. Con las hojas del campo grande crujiendo bajo pies invisibles. Todo se volvió insoportable. Habíamos estado en una peña de la calle Fray Luis de León, bebiendo orujo hasta que el mundo giraba. Y terminamos en mi piso. Cuerpos enredados en sábanas que olían a lavanda barata. Él susurró mi nombre como una oración profana. Y por un momento creí que era real. Que podíamos serlo. Pero al amanecer, su teléfono vibró, María. Histérica, preguntando dónde estaba. Se vistió a toda prisa. Me miró con desprecio no por mí, sino por nosotros y espetó, esto te está matando. José. Y a mí también. Vale. Salió dando un portazo. Y yo me quedé allí. Desnudo. Con el semen secándose en mi vientre como una marca de Caín. Lloré hasta que no quedó nada. Y juré que era la última vez. Pero el amor no escucha juramentos, es un tirano sordo. La densa niebla del invierno vallisoletano se colaba por las rendijas de mi ventana, envolviéndome como un sudario mientras intentaba reconstruir los pedazos de mí que Fernando había roto. Trabajaba más horas en la librería, apilando ediciones de La casa de Bernarda Alba con manos temblorosas. Porque leer sobre represiones ajenas me hacía sentir menos solo. Mis clientes, jubilados con bastones y abrigos raídos, pedían novelas policíacas. No dramas queer que les recordaran las grietas en su propia moral. Yo asentía. Recomendaba Pérez Reverte. Pero por dentro, un vacío me devoraba. ¿Cuánto tiempo más podía fingir que era solo un hombre solitario? No un hombre roto por un amor que no podía nombrar. Fernando reapareció como un fantasma en las procesiones de Semana Santa, cuando los pasos de madera crujían bajo nazarenos encapuchados. Me llamó una tarde de lluvia. Su voz ronca al otro lado de la línea, necesito verte. José. Solo una cerveza. Cedí. Como siempre. Porque el hambre de él era más fuerte que mi orgullo. Nos encontramos en una taberna de la calle Regina, con mesas pegajosas y el olor a fritanga que impregna las noches castellanas. Hablamos de tonterías, el Valladolid CF perdiendo otra vez. El precio del cerdo en el mercado. Pero sus ojos traicionaban la tormenta. María quiere otro hijo. Soltó de repente, girando el vaso de cerveza entre sus dedos callosos. Dice que soy un buen padre. Pero... Joder. José. No sé si lo soy. Le toqué la mano por debajo de la mesa. Un gesto fugaz. Y él no la retiró. Esa noche, en su coche aparcado en las afueras, cerca de las ruinas del monasterio de San Isidoro, nos perdimos de nuevo. Sus besos eran desesperados, como si estuviera ahogándose y yo fuera su oxígeno. Te odio por hacerme esto, murmuró contra mi cuello. Y yo respondí, te amo por lo mismo. Pero el precio de esos momentos era una factura que pagaba solo. Al día siguiente, María me envió un mensaje, sé lo que pasa con mi marido. Mantente lejos o te arrepentirás. Era una amenaza velada, envuelta en el acento dulce de una mujer traicionada. No respondí. Pero el miedo se instaló en mi pecho como una garra fría. Empecé a evitar las plazas donde solía encontrarme con Fernando, a ignorar sus llamadas que vibraban como terremotos en mi bolsillo. Él insistía.
Apareciendo en la librería con excusas tontas, olvidé un libro. Y yo lo despachaba con frialdad fingida. Por dentro. Me desangraba, cada rechazo era un clavo en mi ataúd emocional. Recordándome que era prescindible. Un juguete para sus crisis. Mis noches se llenaban de insomnio. Caminando por el paseo de Zorrilla bajo farolas que proyectaban sombras alargadas. Preguntándome si valía la pena seguir vivo en un mundo que me condenaba por amar a un hombre que me amaba a medias. La familia de Fernando. Esos montañeses de Pisuerga con venas de granito. No ayudaba. Su padre. El camionero. Me trataba como a un hijo. Palmeándome la espalda en las barbacoas de verano, come. José Luis. ¿Qué estás flaco como un Cristo del Santo Entierro? Pero si supiera. Su hermano menor. Un chaval de 20 años con tatuajes de lobos. Me lanzaba miradas suspicaces. Como si oliera la podredumbre en mí. Y María. ¡Ay! María, hermosa como una virgen de Murillo. Pero con un fuego interno que ardía lento. Una vez. En una cena de Navidad en su casa de la calle San Quirce. Me acorraló en la cocina mientras pelaba patatas para el cocido. Él te necesita como un hermano. José. No lo jodas. Dijo. Sus ojos azules perforándome. Asentí. Tragué saliva. Pero su perfume, jazmín y veneno se me pegó a la piel como una maldición. Yo mismo me convertía en mi peor verdugo. Me miré al espejo del baño. Con ojeras como surcos en un campo seco. Y odié lo que veía, un hombre de 30-1. Con pelo negro revuelto y una mandíbula que nunca se endureció lo suficiente para ser alfa. Intenté citas con mujeres. Por Dios. Citas patéticas en bares de la Plaza del Poniente. Donde bebía gin tonics y fingía interés en sus historias de profesores y secretarias. Pero mis besos sabían a ceniza. Y ellas lo notaban. Retirándose con sonrisas educadas, eres un buen chico. Pero. Regresaba a casa solo. Con el Duero murmurando secretos a lo lejos. Y me tocaba pensando en él. En su pecho velludo presionado contra el mío. En su gruñido bajo que era música prohibida. El silencio se volvía opresivo. Un peso que me aplastaba contra el colchón. Y lloraba sin sonido. Porque las lágrimas de un hombre solo no cuentan en Valladolid. Una grieta se abrió cuando su hijo, el pequeño Mateo, cumplió 2 años. La fiesta fue en el Parque de las Delicias. Con globos rojos flotando como corazones sangrantes y el olor a churros fritos en el aire. Fernando me había invitado. Como familia. Y yo fui. Con un regalo envuelto en papel azul que temblaba en mis manos. Mateo gateaba hacia mí. Riendo con dientes de leche. Y por un segundo. El mundo se iluminó, lo alcé. Lo besé en la frente. Y sentí un amor puro. No contaminado por el deseo. Pero entonces María se acercó. Con el niño en brazos. Y susurró, míralo bien. José. Esto es lo que Fernando quiere. Una vida normal. No tú. Sus palabras fueron un latigazo. Y esa noche. Solo en mi piso. Vomité bilis y recuerdos. Jurando que rompería el ciclo. Llamé a un terapeuta en la clínica de la calle San Juan. Un hombre mayor con gafas de montura gruesa que olía a libros viejos. Soy gay. Le dije en la primera sesión. Y él asintió como si fuera un dato climático. Pero cuando hablé de Fernando.
De ese lazo tóxico que me ataba como una cadena oxidada. Sus ojos se nublaron. Estás en una codependencia destructiva. José Luis. Él te usa para negar su propia identidad. Lo sabía. Joder. Lo sabía desde el primer beso robado. Pero oírlo en voz alta fue como romper un dique, el dolor fluyó. Negro y viscoso. Inundando la habitación. Aún así. No paré. Fernando me buscó de nuevo en una tormenta de febrero. Cuando el viento aullaba por las torres de la universidad como un lobo herido. María me ha dejado. Confesó en el umbral de mi puerta. Empapado. Con la camisa pegada al torso como una segunda piel. Lo dejé entrar. Lo sequé con toallas ásperas. Y nos hundimos en la cama como náufragos. Esa vez fue diferente, no urgencia. Sino una rendición lenta. Sus manos explorando con ternura que rayaba en el arrepentimiento. Quizá podamos. Empezó. Pero yo lo callé con un beso. Sabiendo que las palabras eran mentiras. Al amanecer. Cociné huevos revueltos en mi cocina minúscula. Y hablamos como en los viejos tiempos. De sueños postergados, él quería abrir un taller mecánico. Yo soñaba con escribir sobre amores que no mueren. Pero el teléfono sonó, su padre. Furioso. Gritando sobre el divorcio que María había anunciado. Fernando se marchó. Prometiendo volver. Y yo me quedé con el sabor amargo de la esperanza falsa en la boca. La ciudad parecía conspirar contra mí esa primavera. Con sus flores de castaño estallando en la avenida de Recoletos como burlas rosadas a mi soledad. Intenté reconstruirme, uní un grupo de lectura en la librería. Atrayendo a un puñado de almas perdidas, una profesora lesbiana de la UBA. Un artista queer de Madrid que visitaba. Y por primera vez. Hablé abiertamente de mi dolor sin que me juzgaran. Fernando es mi kriptonita. Confesé en una sesión. Y ellos asintieron. Compartiendo sus propias cicatrices, rechazos familiares. Amores tóxicos en la noche madrileña. Me sentía menos monstruo. Más humano. Pero el tirón de él era magnético. Un polo norte que me arrastraba de vuelta. Él no desapareció, al contrario. El divorcio lo volvió voraz. Llamadas a medianoche, ven. José. No soporto el silencio. Encuentros en moteles baratos de las afueras. Donde las sábanas olían a desinfectante y soledad ajena. Cada vez. Su cuerpo era un mapa que memorizaba, la curva de su cadera. El vello oscuro en su pecho que raspaba como arena fina. El modo en que jadeaba mi nombre como una blasfemia. Pero entre jadeos. Confesiones salían a borbotones, siempre supe que eras diferente. Desde niños. Me asustabas. José. Porque me hacías cuestionar todo. Yo lo absorbía todo. Su rabia. Su culpa. Como una esponja seca. Hinchándome hasta reventar. Por fuera. Era el amigo leal, por dentro. Un volcán dormido. Acumulando lava de resentimiento. La Vica CH se volvió palpable cuando su familia intervino. Su padre. El viejo camionero. Me citó en una sidrería de la calle Cascajares. Con mesas de madera astillada y el olor a queso curado que impregna las paredes. Mi hijo está destruido por tu culpa. Gruñó. Su voz como grava bajo botas. María se fue porque tú lo tentaste. ¿Verdad? Eres de esos. ¿No? Un degenerado que corrompe a los buenos chicos. Negué.
balbuceando excusas solo amigos. Señor. Pero sus ojos, idénticos a los de Fernando, me perforaban. Salí de allí temblando, con el estómago revuelto. Y vomité en un callejón oscuro, el ácido quemándome la garganta como su veneno. Esa noche, confronté a Fernando en su piso vacío. Ahora un caos de cajas y botellas, tu padre me llamó maricón. ¿Qué coño soy para ti? Él se derrumbó en el sofá. Cabeza entre manos, eres todo. José. Pero no puedo ser lo que quieres. Sus palabras fueron un puñetazo. Y salí corriendo bajo la lluvia, las gotas mezclándose con lágrimas calientes. El aislamiento se profundizó. Mis vecinos. Cotillas eternos en las escaleras del edificio. Murmuraban cuando me veían llegar tarde, con el pelo revuelto y el olor a él en la ropa. Pobre José Luis. Tan solo. Seguro que es por eso, decían. Y yo fingía no oír, subiendo los peldaños de dos en dos. En el trabajo. La dueña, una viuda devota, me miró un día con sospecha. ¿Has cambiado, hijo? ¿Problemas con mujeres? Mentí, sonriendo. Pero por dentro, la vergüenza me carcomía como un cáncer. Intenté terapia de nuevo. Pero el terapeuta nuevo, un tipo pragmático de Salamanca, me recetó pastillas para la ansiedad. Toma esto. Y corta con él, o te matará. Las tragué con vino. Y el mundo se volvió borroso. Un Valladolid etéreo donde las catedrales flotaban como nubes de piedra. Fernando, en su espiral, se volvió impredecible. Una noche de San Juan, con hogueras crepitando en las riberas del Duero y el humo picando en los ojos, me arrastró a una fiesta en las bodegas de la ribera del Duero. Bebimos hasta el delirio. Bailamos con desconocidos bajo estrellas indiferentes. Y en un rincón oscuro, sus labios encontraron los míos con furia posesiva. Eres mío esta noche, rugió. Y yo me dejé llevar. Cuerpos chocando contra barriles de roble que olían a uvas fermentadas. Pero al amanecer, en su coche de regreso, confesó, mi hermano lo sabe. Me vio salir de tu piso. Dice que soy una vergüenza para la familia. Su voz se quebró. Y por primera vez, vi su armadura resquebrajarse, el alfa. Vulnerable. Un niño asustado bajo la piel del hombre. Lo abracé. Susurrando tonterías, lo superaremos. Pero sabía que era mentira. El mundo nos cerraba puertas. Una a una. Con cerrojos de prejuicio y tradición. El dolo se acumulaba en capas. Como las nieves eternas en la Sierra de Gredos. Yo perdía peso. Mis trajes colgaban como sudarios. Y los clientes en la librería notaban mi lejanía. A José. ¿Estás bien? Pareces un fantasma. Fingía resfriados. Pero era el peso del secreto lo que me consumía. Fernando empezó a beber más. Sus mensajes un torrente de arrepentimientos. Te extraño. Pero te odio. ¿Por qué me haces esto? Yo respondía con silencios. Pero cada notificación era un latigazo. Recordándome mi rol, el amante invisible. El que sacrifica todo por migajas. Una tarde. Solo en el puente de la Esperanza. Miré el río abajo. Negro y caudaloso. Y pensé en saltar.
No por muerte, sino por olvido, un chapuzón eterno que borrara su rostro de mi mente. Pero retrocedí, temblando. Porque incluso en el abismo, su fantasma me retenía. La gota que colmó el vaso fue una carta de María. La encontré en mi buzón. Escrita con letra pulcra y tinta azul, sé todo. José Luis. Lo vi en sus ojos. En las mentiras que contabais. Me divorcié por vosotros. Pero no os deseo la paz. Si sigues. Contaré a todos, al padre de Fernando. A la parroquia. A la ciudad entera. Valladolid es pequeña, los secretos no duran. La leí bajo la luz mortecina del portal. Y el papel tembló en mis manos como una hoja muerta. Esa noche. No dormí, caminé por las murallas. Donde el viento del páramo susurraba juicios antiguos. Y supe que el fin se acercaba. No con fanfarrias, sino con un susurro sordo. El verano llegó a Valladolid como una fiebre. Con el asfalto de la Gran Vía ondulando en espejismos de calor y el Duero lamiendo sus orillas con languidez pecaminosa. Yo me había convertido en un espectro de mí mismo, piel cenicienta. Ojos hundidos como pozos secos. Y un corazón que latía errático. Como un tambor desafinado en una procesión. La carta de María ardía en mi mesilla. Un talismán de ruina. Y cada mañana la releía, memorizando sus amenazas como versos de un requiem personal. Fernando. Ajeno al veneno que ella había soltado. Insistía en vernos, una última vez. José. Para despedirnos bien. Su voz al teléfono era un gancho oxidado en mis entrañas. Tirando. Desgarrando. Accedí. Porque el adicto no elige, ruega por la dosis. Nos encontramos en las ruinas del acueducto de San Fernando. Un esqueleto de piedra olvidado en las afueras. Donde las zarzas trepaban como venas expuestas y el sol poniente teñía todo de sangre. Él llegó en su vieja Seat. Polvoriento. Con una botella de Ribera del Duero en la mano. Por los viejos tiempos. Brindamos. Sentados en un murete desmoronado. Y el vino bajó dulce. Embriagador. Disolviendo las barreras. Habló de su vida en ruinas, el trabajo perdido por ausencias. El hijo que María le negaba. La familia que lo tildaba de perdedor. Tú eres lo único que me queda. Dijo. Y su mano encontró la mía. Áspera contra mi palma sudada. El beso que siguió fue un incendio, cuerpos rodando en la hierba seca. Ropas arrancadas con urgencia bíblica. Su peso sobre mí como una cruz que ansiaba cargar. En ese éxtasis. Creí que podíamos reinventarnos. Dos hombres contra el mundo. Libres en las ruinas de lo que fuimos. Pero el paraíso duró lo que un suspiro. Al vestirse. Con la camisa abotonada torpemente. Fernando murmuró, volveré con María. Por el niño. Esto fue un error. Sus palabras fueron un balde de agua helada del Duero. Congelándome en el acto. Un error. ¿Y qué soy yo? ¿Entonces? Tu puta de verano. Grité. La voz rompiéndose como cristal en el silencio del campo. Él se giró. Ojos verdes nublados por la culpa, eres mi amigo. José. Siempre lo serás. Pero no puedo ser gay. No en esta vida. No en esta familia. Me dejó allí. Solo.
con el semen enfriándose en mi piel y el eco de su motor desvaneciéndose en la nada. Corrí de vuelta a la ciudad, tropezando en los caminos de tierra. El sol quemándome la espalda como un hierro al rojo. En mi piso. Me derrumbé en el suelo de la cocina, sollozando hasta que el vómito subió, ácido y amargo, mezclándose con lágrimas. Esa noche, el turning point llegó no con truenos, sino con un silencio ensordecedor. Miré mi reflejo en el charco sucio y no reconocí al hombre roto que devolvía la mirada. El secreto ya no era nuestro, era una cadena que me ahogaba. Y supe que debía romperla, aunque costara todo. Llamé a María al amanecer, con la voz ronca de quien ha gritado al vacío. Hazlo, le dije. Cuéntaselo a quien quieras. Ya no me importa. Colgué antes de que respondiera. Y el teléfono cayó de mi mano como una serpiente muerta. Salí a las calles. Valladolid despertando con sus panaderos cargando bandejas humeantes y ciclistas apresurados hacia la universidad. Pero para mí, era un laberinto de sombras, cada esquina un recuerdo de él. Cada plaza un testigo mudo de mi caída. Fui a la librería. Pero la dueña me despidió con gentileza cruel: tómate un tiempo. José. ¿Estás distraído? El despido fue un alivio disfrazado. Porque trabajar entre libros de amores imposibles era torturarme con espejos. El abismo me tragó en oleadas. Días sin comer. Noches sin dormir. Caminando sin rumbo por el barrio de La Malilla, donde los inmigrantes fuman en portales y los gatos maullan como almas en pena. Pensé en mi madre, en su piso de Tudela de Duero, rezando por un hijo corregido. La llamé. Voz temblorosa: mamá. Soy gay. Y lo amo. Silencio al otro lado. Un vacío que duró eternos segundos. Roto por un sollozo ahogado: hijo. ¿Por qué Dios nos castiga así? Colgué. El dolor fresco como una herida abierta. Fernando intentó contactarme: mensajes, llamadas. Pero los borré sin leer. Cada notificación un corte en la piel. En su lugar, busqué refugio en el grupo de lectura: me ha dejado. Y duele como si me arrancaran el corazón con tenazas. Ellos escucharon. Abrazaron. Pero el consuelo era efímero. Un bálsamo sobre una quemadura de tercer grado. La revelación pública llegó como un vendaval inesperado. Una semana después, en la Plaza Mayor, durante el mercado de antigüedades, vi a su hermano, el del tatuaje de lobo, mirándome con odio puro. Maricón. Por tu culpa mi hermano es un puto desastre. Escupió, atrayendo miradas de tenderos y transeúntes. La multitud murmuró. Un zumbido de abejas enfurecidas. Y yo huí. Rostro ardiendo. Corazón martilleando como un tambor de guerra. Corrí al Duero. Me senté en la orilla. Piedras afiladas clavándose en mis palmas. Y dejé que el río me hipnotizara con su flujo incesante. Lágrimas cayeron. Saladas como el agua que lamía mis zapatos. Y en ese momento de Casem. Toqué fondo: no era el amor lo que me destruía, sino el secreto. La negación. El fingir ser lo que no era por un hombre que no me elegía. Decidí confrontarlo. No por rabia, sino por liberación. Lo esperé en su piso. La puerta entreabierta como una invitación al infierno. Él llegó ebrio,
Ojos inyectados en sangre, ¿qué coño haces aquí? Lo empujé adentro, cerrando la puerta con un clic que sonó a sentencia. Se acabó. Fernando. Tu familia lo sabe. María lo gritó al viento. ¿Y yo? Yo estoy harto de ser tu sombra. Él se rió. Amargo. Sirviéndose un vaso de whisky, harto. Tú me arrastraste a esto. José. Desde niños. Con tus miradas. Tus toques inocentes que no lo eran. Sus palabras fueron dagas. Pero ya no sangraban, me habían cauterizado. No. Tú me elegiste. Cada beso. Cada noche. Asume tu mierda. Nos gritamos hasta que las voces se quebraron. Y en el clímax de la furia, él me empujó contra la pared. Su aliento caliente, te odio por hacerme desearte. Pero en sus ojos vi el abismo reflejado, terror. Amor. Todo mezclado en un cóctel letal. Caí de rodillas. No por derrota, sino por agotamiento. Y sollocé, bórrame. Fernando. Borra todo lo que fuimos. Él se arrodilló a mi lado. Manos temblorosas en mi rostro, no puedo. Eres parte de mí. Pero yo ya había decidido, esa noche. Busqué en internet clínicas de hipnosis en Madrid. Promesas de olvido químico para traumas profundos. El primer contacto fue con un doctor en la capital. Voz calmada al teléfono, podemos suprimir memorias específicas. José Luis. Pero el precio es alto, fragmentos de tu identidad se irán con ellas. Colgué. Temblando. Pero el germen estaba plantado. Valladolid. Con su catedral vigilante y sus ríos susurrantes. Se volvía asfixiante, necesitaba escapar. Renacer de las cenizas. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en las fiestas de la Virgen de San Lorenzo, sino un quiebre silencioso. Como el hielo del Duero partiéndose bajo la primavera tardía. Lo planeé meticulosamente. Como un ladrón robándose su propia alma, reservé el tren a Madrid un viernes de resaca. Con la mochila ligera de ropa. Libros. La carta de María hecha trizas y un sobre con el dinero ahorrado de meses de librería. Fernando lo supo por instinto. O quizá por el vacío en sus llamadas ignoradas, apareció en la estación de Delicias al amanecer. Con ojeras como moretones y una chaqueta raída que olía a humo de tabaco. No te vayas. Suplicó. Voz rota. Agarrándome el brazo como un náufrago a una tabla. La multitud fluía a nuestro alrededor, viajeros con maletas. El silbato del tren lejano. Pero para nosotros. El mundo se había detenido en esa plataforma grasienta. ¿Por qué ahora? Preguntó. Ojos verdes suplicantes. Y por primera vez. No cedí al tirón. ¿Por qué me has matado a pedazos? Fernando. Solo amigos. Cada promesa rota. Cada vez que me usaste para calmar tu tormenta interna. Soy gay. Lo grité al viento. ¿Y tú? ¿Tú sigues huyendo? Mis palabras fueron un torrente. Años de silencio derramándose como vino derramado en una mesa de boda fallida. Él retrocedió. Pálido como un nazareno, no huyó. Es la familia. La ciudad. Todo este puto peso castellano que nos aplasta. Si me quedo contigo. ¿Me linchan? Reí. Amargo.
El sonido ecoando hueco en mi pecho, lincharte. Como a Lorca en las colinas de Granada. ¿Eso es amor? Miedo disfrazado de hombría. Lo empujé. Suave pero firme. Y él se tambaleó. Lágrimas surcando su rostro curtido. Te quiero. José. Dios. ¿Cómo te quiero? Pero no así. El tren llegó. Un rugido metálico que ahogó sus protestas. Y subí los peldaños con piernas de plomo. Desde la ventana. Lo vi allí. Inmóvil. Una figura solitaria en la niebla matutina. Las manos extendidas como en una plegaria no respondida. Puertas cerrándose. El convoy arrancando. Y Valladolid se alejó, sus torres góticas empequeñeciéndose. El Duero un hilo plateado en la distancia. Lloré en silencio. El vagón vacío testigo de mi huida. Pero en el fondo. Un alivio brotaba. Tímido como un brote en tierra árida. Madrid me recibió con su caos bienvenido, avenidas anchas. Gente diversa que no juzgaba con ojos de inquisidor. Y la clínica en el barrio de Chamberí. Un edificio anodino con luces fluorescentes que prometían renacimiento. El doctor era un hombre de 50. Calvo y preciso. Con manos de cirujano que olían a látex. La amnesia selectiva no es magia. José Luis. Explicó en su consulta estéril. Gráficos de cerebro parpadeando en su ordenador. Usamos hipnosis profunda combinada con fármacos, suprimimos recuerdos específicos. Como un archivo borrado de un disco duro. Pero hay riesgos, lagunas emocionales. Sueños residuales que te perseguirán. Firmé el consentimiento. Pluma temblorosa. Pensando en Fernando, su risa en los patios infantiles. Su gruñido en la oscuridad. Su adiós en la estación. Hazlo. Dije. Borra el dolor. La sesión duró horas, luces estroboscópicas. Voz monótona guiándome a abismos mentales. Inyecciones que nublaron el mundo en algodón gris. Reviví flashes nuestro primer beso. La carta de María. Su llanto en las ruinas. Y luego. Nada. Un vacío quirúrgico. Como si un cirujano hubiera extirpado un tumor con bisturí afilado. Desperté en una cama de hospital. Con el sol madrileño filtrándose por persianas venecianas. Y por un momento. Fui libre, ligero. Hueco. Un lienzo en blanco. El doctor sonrió, funcionó. No recuerdas detalles. Solo ecos vagos. Me dieron el alta. Y vagué por la Gran Vía. Comprando un café en una terraza donde parejas del mismo sexo se besaban sin pudor. Intenté llamar a mi madre. Pero el número se me escapaba, en su lugar. Marqué a un amigo del grupo de lectura. Voz temblorosa, estoy en Madrid. Renaciendo. El río. Cálido, bienvenido al mundo real. José. Pero el clímax no termina en euforia, deja heridas que supuran lento. Regresé a Valladolid un mes después. No por nostalgia. Sino por cierre, el piso vacío. La librería que me readmitió con brazos abiertos. Fernando me encontró en el campo grande. Caminando entre rosales mustios. Su figura demacrada como un Cristo del dolor. Te vi en el tren. Dijo. Voz cascada. Pensé que morías para mí. Lo miré. Extrañamente calmado, ecos de amor flotaban. Pero sin forma. Sin nombre.
Lo hice por mí. Respondí. Por vivir sin cadenas. Él extendió la mano. Suplicante, dame otra oportunidad. He dejado todo, familia. Trabajo. Solo nosotros. Pero el gesto se sintió ajeno. Como tocar a un extraño con rostro familiar. No. Fernando. Ya no eres mi alfa. Soy el mío. Lo dejé allí. Bajo un roble centenario. Y caminé hacia la catedral. Donde el órgano gemía un requiem por lo perdido. No hubo besos de reconciliación. Ni promesas rotas, solo un adiós mudo. El viento llevándose sus palabras como hojas secas. En las semanas siguientes, rumores circularon por la ciudad. Fernando se fue a Burgos. Trabajando en una fábrica. Solo. Bebiendo en tabernas solitarias. María rehizo su vida con un profesor de la UBA. El hijo creciendo sin padre. Su familia lo repudió. Susurros de vergüenza en las misas dominicales. Él pagaba el precio. No con cadenas. Sino con un vacío que yo conocía bien, el de amar sin ser correspondido del todo. Yo. En cambio. Empecé a curar. La terapia continuó. Ahora en Madrid los fines de semana. Con un grupo de hombres como yo, historias de rechazos. Amores tóxicos. Renacimientos. Escribí. Por fin, un diario que se convirtió en novela. Páginas sobre un chico de Valladolid que ama a su sombra hasta que aprende a soltarla. La librería prosperó. Clientes comprando mis recomendaciones queer con curiosidad genuina. Mi madre visitó. Torpe pero sincera, te quiero. Hijo. Aunque no entienda. Abrazos incómodos. Pero reales. Como el pan crujiente de una reconciliación. Los otoños en Valladolid traen un viento que limpia. Barriendo hojas muertas por las plazas como pecados confesados. Y en ese soplo. Encontré mi equilibrio precario. 2 años después del borrado. Mi vida era un tapiz remendado, hilos de dolor tejidos con nuevos colores. Trabajaba en la librería. Ahora gerente. Organizando lecturas sobre autores LGTB que llenaban la sala con rostros diversos, jóvenes con piercings. Abuelos curiosos. ¿Parejas entrelazadas? Escribí mi novela. Sombras del Duero. Publicada en una editorial pequeña de Barcelona, no un bestseller. Pero suficiente para que extraños me pararan en la calle Fray Luis, me cambió la vida. José Luis. Gracias por contar lo que callamos. El dinero extra me permitió un piso más grande en el centro. Con balcón que daba al río. Donde planté geranios rojos que florecían obstinados contra el frío. Fernando reapareció esporádicamente. Como un espectro en niebla, un mensaje en Navidad feliz. ¿Estás bien? Una sombra en la plaza mayor durante las luces de fin de año. No respondía. No buscaba, el olvido había sido misericordioso. Dejando solo un cariño distante. Como por un hermano perdido. Oí que se había casado de nuevo. Con un hombre de Burgos. Un tipo callado que lo estabilizaba. Vive en paz. Me dijo un amigo común en una cerveza. Y asentí. Un peso levantándose de mis hombros. Él había pagado, años de terapia. Familia fracturada. Una identidad reclamada a golpes. No era venganza, era justicia poética. El universo equilibrando sus deudas con monedas de arrepentimiento. Mi propia sanación fue más sutil.
Como el Duero tallando cañones en silencio. Encontré a alguien, no un alfa, sino un igual, Pablo. Un ilustrador de la uva con manos manchadas de tinta y una risa que no ocultaba nada. Nos conocimos en una lectura mía. Sus ojos marrones curiosos sobre las páginas. Nuestros primeros besos fueron en su estudio, rodeados de bocetos de cuerpos entrelazados. Sin prisas ni culpas. Eres libre ahora. Me susurró una noche, trazando mi espalda con dedos suaves. Y por primera vez lo creí. No era pasión devoradora, sino un amor cotidiano, desayunos de churros en la cama. Paseos por el páramo donde el horizonte se funde con el cielo. Discusiones sobre arte que terminaban en risas. Con él. No fingía, era José Luis. Completo. Sin sombras acechando. Pero las cicatrices permanecen. Invisibles como venas bajo la piel. A veces. En sueños. Ecos emergen, un rostro borroso con ojos verdes. Un toque fantasma en la nuca. Despierto sudando. Pero Pablo me abraza. Murmurando, ya pasó. Mi madre. Ahora abuela postiza de un cachorro que adopté, un mestizo callejero llamado Río. Hornea magdalenas en visitas mensuales. Sus rezos ahora por la felicidad de mi hijo. Sea como sea. La ciudad cambió conmigo, el orgullo de Castilla y León crece. Banderas arcoíris en balcones que antes colgaban santos. Conversaciones en tabernas que ya no susurran degenerado. Un atardecer de octubre. Caminé solo por el puente de la Trinidad. El sol hundiéndose en el Duero como una moneda de oro derretida. Pensé en el José de antes, el que suplicaba migajas. Que se ahogaba en secretos por un amor a medias. ¿Valió la pena el olvido? Sí. Porque me devolvió a mí. No gané trofeos, no hay finales de Hollywood con aplausos. Solo la quietud de ser auténtico en una ciudad que, lentamente, aprende a perdonar lo diferente. Y si me preguntas si lo volvería a amar, sonreiría. Tocando la cicatriz invisible en mi pecho, el amor no se borra, se transforma. En lecciones, en fuerza, en la capacidad de soltar y volar. Valladolid murmura a mi espalda. Sus piedras testigos de miles de historias rotas y rehechas. Y yo sigo. Río abajo. Hacia mares desconocidos.